Omama nabantwana besikolo abangamantombazana bethetha ngelizwi elinye lichasene nokuphathwa gadalala kwamanina nabantwana kweli. Baqhube umngcelele usingise phambi kwenkundla zamatyala eMthatha besithi phantsi ngokubulawa kwamanina nabantwana. Lo mngcelele ulandela ukubulawa ngokungenalusini komfundi webanga lika-grade 9 uThandiswa Molefe kwisikolo iSt John's ngumntu ekrokreleka ukuba ubencuma naye. Makukhawulezwe kubanjwe umntu othe wambulala uThandiswa Molefe, umntana esikolo bezifundela. Iziyobisi ziphinde zabalulwa njengonobangela walo mkhwa uqhubekayo kweli lizwe loMzantsi Afrika. Siyamcela urhulumente akakhangele into yoba le pilisi yenza aba bantu bahlulukane nengqondo yabo ngoba akekho umuntu oyenza laa nto enormal. Abafundi nabasebenzi baseSt John's bathi umthetho mawukhusele wonke umuntu wasetyhini. I-death sentence kwenzela uba siyazi naxa bebanjiwe aba bantu benza ububi baviolate i-women's right, siyazi uba siziva safe kuba bazohlala ixesha elide. Kukwacelwe abasemagunyeni kwicandelo logcino umthetho ukuba bawaphathe ngobunono amatyala nento nokwenza nokuphathwa gadalala kwamanina nabantwana. Ndinkululeko Nyembisi weendaba ze-SABC eMthatha.